Bang lagu yang mau ngasih suara emasnya dipersilahkan request. Udah jangan mati lu, tawa aja. Hah? Kata Oh udah iya, jangan tawa. Ini kita juga nanti gantian ya. Ada MC nih. Kita juga kedatangan artis nih, biduannya dari panggilan Bang DH. Nah, siapa? Ya Allah, ada bapak camat kalau. Namanya Miss Ica, Ica Saputri dari RT 2 ya? RT 3 RW 2, oh RT 3 RW 2, Miss Ica. Ica, Ica di dinding, diam-diam merayap. Cica, doang. Kasihan orang anak belum pada Gitu bayar. aja sih. Gimana tanggal 1, tanggal 2, tanggal warung. Bapak camat tuh lagi ini. Langsung aja. Nah. Iya, ini.